abungira Paulo oyera akasonkana kuba mundima ikinomba abungira Maritiri akasonkana kwa maistoro mambo ama pembele kwa dama wazaenda modele manzura mawa tengenda bagogoro mawa yamba tengenda jeisundo mawa china tengenda jeiso manje utenga tengenda bamupangani manzura Kristo atengenda mai mfusa manfoto kozalapa atengenda bambo litenga okoro basa wadama wakala ungira Petro yera chokoleso azima yomwe kolopa azulo munomo akumbira Nazareti maina nawa amai chikopa amai chimimba amai Kristi amai chikira amai Geradi amai magongo ndi amai mkakama Saba daya kadoma ya tu yamba idakwa na 7 kwa 69 tambala zapa daya zinakwa na 5 kwa 73 tambala sono posiriza azimai yose mawa kwempele kuta kumani panoma anga tolo bokoloko kutabi dizi nyumba zao zuma konza kuyamba ndichokoze Bambo Donato amene ati kale ku mitungu ndiye kwa atapelea mai Committee on Service Council for Parliament munthawi ino ine zolengeza zimene zilipo zomwe zija zimene zangosala masiku ochepa tikudziwa kuti mwambo umene tinawo sabata kanakana pompa mbiliro masiku ake akumkanati tsono pa 3 sabata imene kubwera lachitatu limenelo ndiye kuti ana amene analali mbiliro pano aja ndiye aku 3 omwe tikupemphera ukasipa kunamwera 8 o'clock mama wanu amene akudziwa kuti ali pafupi kulandira mwambo wa ulimbiso akupemphera kuti akasike kunamwera 8 o'clock nditu mmamawa kumeneko kuli mbindikiro limene ndiye tsiku losirizira mbindikiro nje makolo amene tili ndi ana amenewa tisawasiye choncho anawo atiwaperekeze tikasike nawo kunamwera zonse zikati tsono pa 6 loweruka tsiku limene lino ndi tsiku limene ambuye azalimbitse saka mzawo ulimbiso pa 6 ndi tsiku limene ambuye azabwere kuzalimbitsa anthu amene ajawo je ifeyo zakuti kwapasa anthu kuti iwe pitana mwana wangayi zimenezo zichepe koma mwini wako mwanayo ayina kukafa kumaloko kuti akaone zonse zikati mwana wake amtenga zibera naye samsiye mwana yekha kunamwera litali tikiza kuti ndio munse muyamba myaka kuchiliwa kumeneko ana amatopa amene wawo okha ndiye isamene tinyana oti akalimbisire ukuko sawasiye okha tiwaperekeze imene ndikusola latu la parish tikuziwa kuti masiku atatu chabwino tsono tikuziwa kuti tinapempha mbuyo monsemu tinapempha kuti amene angati kuzipereka kupereka mphaso ya ambuye chona mphaso tsono tsiku lake losirizira ndi lero mmawa ndikupita kukatula mphaso zonse zimene zatumizidwa tsopano ndakhala ndi bungwe limodzi la kwa Paulo Woyera Kristo kwa Paulo Woyera mukachite chotheka leroli mama mphasoyo ndiyilandire sananyamuke tikuziwa kuti sabata onseyi ndakhala ndikulangiza zimene zonse koma palibe china chilichonse chimene chabwerako tsono ndikupemphani ino Kristo kwa Paulo Woyera leroli mukakumana ndi atsogoleranu azayenda mnyumba iliyonse kuti ayese kupempha mphaso ndiye mphasoyo mamawa inifike sananyamuke kupita kukatula mphaso zina zimene zilipo pa tsiku losirizira ndi mawa ndikukatula mphaso zonse mawa ndiye mphaso zifike kwa ine mamawa sananyamuke